chwng tabukni o jora no twilaiwi tei kwbangma lama twi khaino chwng chini Tipra dophano bahai khe mwthangwi thanglainai, bahai khe chini phiyokmung mannai, chwng abono twilai chaitok laiwi belai kheno je janwi ja mantwi saktarwi samung tanglaimani o jorao. Ang specially tini kisa Facebook Live ni bisingtwi kwrwngna muchungmani hwnkha khe chini bwskangni 9 August, chini bwskangni 9 August hwnkha khe chwng jotono saimano International Day of World Indigenous People. Abo a salno chwng palailai tonglaio. Hwnkhe a palailaimani abo tamni bagwi a salno chwng palailai ba a salno tam bagwi chwng aswk khe guruttopurno rinai ba chwng a salno tangwi muitu khlaitai. Hwnkhe abo wngkha khe International Day of World Indigenous People mane kok. Chini Kokborok bai srai srai sana thangkhe hayung ha kotorni hani bwsarokni sal. Hwnkhe o salno rwgwi chwng tini kisa ang norok bai kwrwngnani muchungo, ba tini o sal bahai khe chwng palailai phaikha, ba o salni gurutto tamo, ba o salno chwng tam bagwi uansukthai, tai o sal no uansukmani yagulo chini dophao bwswk profit wngkha, ba chini dophani hamkrai tamo tong, aborokno twilai kisa kok salaiano. Chwng laibuma bo kisa cherna nango. Hai diba, jotono no chwng laibuma chernani nango. Laibuma cherwi saimaya wngkha khe chwng jekunu salno chwng palaimani abo orthobihin hwnma hai, kuno ortho kwrwi, kuno mullo kwrwi. Chwng rangchak richak phano wngthung ba hira phano yapharwi rijak thung, chwng aboni mullo jodi no saimaya wngkha khe abo mungsa usuk ya, kaisa pathor hai se wngnai chini bagwi. Chwngno hira mukta yapharwi riphano chwng aboni mullo siya hwnkhe to abo chini thani mungsa bo chukya hwle. Jemon chwng nugo abo hai kwbangmano jak sana thangliya aswk. Main kok hwnkha khe International Day of World Indigenous People ba World Indigenous Day hinwi je palaijakmani, abo buphuruni simi hayung ha kotoro palaijak kha. Tai chini Tipra hao ba chini o Tripura rajyo o, chini o Tipra hao buphuruni simi bahai khe ba bwswk jora twi tamo khlai kha, ar oboni sicharimungno twiwi o salno palaimani yagulo chwng o salni sothik orthono bujiwi samung khuda khlaijak kha, khlaijakya. Tai chini bwswk jora success wngkha, a laibumano ang kisa cherwi sanani muchungo. Chwng abono naina thangkha hwnkhe, taklai bo haino chini bagwi protek bosorno United Nation ni hoito kaisa theme kariwi rwo. Obo hai kheno United Nation ni je General Assembly achuk laiwi taklaini kaisa theme karikha Indigenous People and AI, Defending Rights hinwi, Defending Rights, Shaping Futures. Abo tamo hwnai chini thinang, chini future eba chini thinang no twi tabuk je chini dophani je sanmung, chini manmung, aborokno twilai belai kheno chwng socheton, sichajak eba saimannani chini belai kheno nangkuk kha. Hwnkhe abo hai kheno 1994 ni December o chwng je laibuma kisa saimamani mote o, 1994 ni December o kok chap lai kha je kaisa sal wngnani wngthung, kaisa sal wngnani wngthung, a sal abono chwng sara biswoni eba hayung ha kotorni hani bwsarokni sal hwnwi chwng palaijaknani wngthung hwnwi 1994 ni December o decision nalaikha. 1995 ni 9 August ni salno hwnkha khe obono wngsithung hwnwi chongjak kha. Good evening, tamo khai tong sandara. Kok salai tongo kisa. Bwskang 9 August ni salno twi lai ang kisa kok kwcharmung tai laibumano kisa sanani muchungmani bai ma phaimani. Khe 1995 ni simi hwnkha khe 9 August ni simi o salno palaijak kha. Phiyaba aswk salni yagulo chini o Tripura rajyo o hwnkha khe ba chini o Tipra ha o abono twi aswk sichajakmung kwrwi. Phiyaba o jaga o ang keboni bumung no tor rinani ba keboni bumung no chikon rinani ba kebo ani khajani, kebo ani phikungni obo hai hwnwi ang chongya. Phiyaba jeta kubui laibuma abono chwng sanani ma thango. Chini Tripura ha o 2014, 2014, 2014 o puila Bui sabo khlaikha khlaiya, abole ang bo saimanya. Tamo khe je saimanmani o Tipra hani chwng baithang puilani simi manjagwi phaimani ba ang muitu tongo tabukbo chini Ata Anthony Debbarma, Advocate Anthony Debbarma tabuk, aphuru BPHRO no twi dului tongo bo. Chwng baithang bo a jorao Longtrai Valley ni BPHRO ni wngwi chwng samung tang tongmani, Borok People Human Rights Organization. Hwnkhe a jorao 2014 puila hwnkhe chini Ata Jibon songrok belai kheno actively borok aphuru. Phiyaba sara Tripura gwnangwi 2014 o kuthummani khub wngkha hwnkhe 14 theke 15 jon wngkhana borok. Abo hai khe je chini International Day of World Indigenous People ni salno ba hayung ha kotorni hani salno chwng palai laikha. Belai muitu narwkjaknai kok saka dara Aora Tonjoy Tripura, belai kheno hambai. Hwnkhe 2014 o belai kisisa wngkha, aboni pore 2015, 2015 o ang screenshot nawi Facebook o riwi riwano, chini a jaga o Nograi Arunachal ni, Karbi Anglong ni tei chini borom gwnang Doctor Sukendu Debbarma, aboni pore chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma song khlai laiwi tei kisisa 30 theke 40 jon borok wngmano, I think. 30 theke 40 jon borok wngnai sara Tripura rajyoni borok kuthummani. Abo hwnkha khe khlaijak kha chini Jirania Madhobari. Madhobari jagao 2015 o abo tei kisisa sijak kha, aphuru buphang waphang rok kailaiwi World Indigenous Day hinwi. Chini Longtrai Valley ni, whole Longtrai Valley ni chwng khoroktham, khoroktham khorokbrwi chwng thanglaikha. Hwnkhe whole Longtrai Valley ni se chwng tin char jon thanglaio. Hwnkhe abo hai khe sara Tripura rajyoni borok kuthumwi o salno, o hayung ha kotorni salno eba International Day of World Indigenous People o salno palainani bagwi Jirania Madhobari o 2015 o tei kisisa borok 30 theke 40 jon borok kuthumwi a jagao o salno palaijak kha sara Tripura rajyoni. Hwnkhe aboni pore kwcharo thangkha kisa, kisa, kisa abo hai kheno kuno amo hai awareness kwrwi ba bororok abono aswk yachak sukya kho. Hwnkhe aboni yagulo hwnkha hwnkhe chwng chini oro Longtrai Valley o chwng kaisa Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society hinwi chwng khlai laijak tongo. Hwnkhe a jaga strongly aphuru belai samung khaimani hwnkha khe BPHRO chwng twi dului tongo Borok People Human Rights Organization Longtrai Valley ni team wngwi chwng. Hwnkhe aboni pore club rokni bisingo hwnkha khe tei onnanno club ni bumung saya ang phano norok kha hamya tangdi, prai 22 theke 23 ta chini organization kuthumjak Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society o. Hwnkhe phiyaba Salka Bodol Club abono chwng pogwi miya, bebak jagao no chwng mano Salka Bodol Club, BPHRO tei abo hai khe Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society pura miliwi 2018 o chwng puila chini Monu o rally khlaikha, aboni pore chini Monu Town Hall o chwng o pandano songchakha. Tini gorbo wngwino sawi mano je sara Tripura rajyo o, o International Day of World Indigenous People ni salno belai kheno sinijagwi thangmani hwnkhe 2018 ni simino, ar abo belai kheno pirjakmani o Longtrai Valley, Dhalai district ni o Monu Town Hall eba o Monu hatini simino. Hwnkhe chwng o sal belai kheno phuarjak thani o chwng Longtrai Valley ni wngwi ang baithang bo haino belai kheno kha kokom hai ma tongo. Tini o sal omswk jora pirjagwi thangkha. Tabuk kuno jagao bad kwrwi kha. Chini sara Tripura rajyoni eba chini Tipra ha gwnangwi jotto jagao no hayung ha kotoro to khaino tongo no tongo. Hayung ha kotoro khaino tongo, kunu jagao bad kwrwi. Aboni bisingo chini o Tipra hao bo tabuk kwbangma party ni organization twi phano wngthung, kwbangma NGO ni organization twi wngthung, kwbangma civil society ni bising twi wngthung, kwbangma club ni bising twi wngthung, o salno palai lai tonglaio. Phiyaba a kokno ang kwcharnani muchungo, ang agini simi bo o kokno no waire wai sao, Sachlang Debbarma thansa, yes thansa. Hwnkhe je chwng bebakno no siwi samung khlai laimani chao. Chwng tini World Indigenous Day hwnwi hohom dodom tongthok laikha, mwsa laikha, aro Hindi gan thepakha, Kokborok gan chwng ko nini tabuk modern dance rok mwsa laikha, tongthok laikha. Abo meaningless wngnai dong, amo hai wngkha khe. Actually, o je International Day of World Indigenous People hwnwi United Nation bai saklaijagwi, General Assembly o achuklaimani yagulo je kok kwcharmani yagulo o salno tam bagwi palainai hwnmale, o sal tam bagwi khlaijaknai hwnmani le chini kwbangma uansukthai tongo. O 9 August no o salno twilai chwng chini dopha thwngjagwi tongmani, chini dopha bolte son of soil, je kuno hanino, je jagani hayung ha kotoro je jagao no tongo, hani bwsarok hanang pinang khlaijagwi tongmani, hani bwsarok bongni manthai sokthaino maya wngwi tongmani, nijini hao tongwi, sakni hao tongwi, sakni hao no seleng khatiwi ma tongmani, a kokrokno twilaiwi, hani bwsarokni kokthai kwmawi thangmani, hani bwsarokni kokthai kwmamano bahai khe khasogwi narwknani, hani bwsarokni kanmung chummung kwmawi tongmanino bahai khe teisa kiphilwi tubunani, abo se actually hwnkha khe o je World Indigenous Day hwnwi khlaijakmani main uddesho. Chini obo hai kheno o salno tam bagwi gurutto rinai, chwng bai chwng chini o hani bwsarokno, o hani eba kubuni hani jesa jagani phano wngthung, son of soil sabo abo chwng puila swkang sinigranani. Je jagao no International Day of World Indigenous People ni salno khlaijak kha hwnkhe, palaijak kha hwnkhe, abo palaijak kha hwnkhe a hani bwsarokno chwng swkang sinigranani, sai mangranani. Ar sinimung boroni phainai hwnkhe kokthaini hoite phaio. Kokthaini hoite, kanmung chummungni hoite, chini kokthai kwrwi hwnkha hwnkhe chini dopha sinijakya. Chini kanmung chummung kwrwi chini dopha hoda sinijakya. Chini kanmung chummung kwrwi, chini kokthai kwrwi, chini ha kwmajak. Chini ha kwma kha mane chwng kwmawi thangkha. Chini mungsa kwrwi kha. Kwma twtwi wng tongmani, komorwi thang tongmani, abo hai bebak chini wngkho mwsamung, rwchapmung, kanmung, chummung, chini bebak tongmanino teisa kiphilwi tubunani bagwino o salno muitu khlaiwi palaijago. Hinkhe obo hai kheno 9 August ni salo norok jotono no kobogo phaidi, chwng chini kanmung chummung, chini dophani sinimungno twilaiwi 9 August ni salo sara Tipra ha gwnangwi je jagao no khlailai tongo, a jagao no jotono janija hodani, janija dophani kanmung chummungno kanwi chumui, tai yago damra twiwi chini je kwmajak manwi tongmani, chini kaslengno twilaiwi, je kwcham kwcham manwi tongmani, chini sarinda twilaiwi, chini chekhokok twilaiwi, abo hai khe je jeswk kwcham manwi tongmani, chini chempai twilaiwi chwng nongkhor laiano naithotok khaiwi chwng kha khammani bisingtwi bo tongnai chini o jagao tei kaisa chini yoksamungni bagwi chini choba bo tongnai. Abo hai khe chwng nongkhor lainai. 9 August ni salo kebo rajniti no torjak yawi organization, organize jesa phano khlai thung, tamo hwnkhe abo chini dophani hwnwi chwng nongkhor lai khai belai kheno hamnai. Tai bwrwi bwsarokno chini bwrwi buma wngthung, sikli wngthung, chini bwsa bwtwirok wngthung, jotono chaitogwi aboni salni dino, komse kom a salni dino je janija hodani kanmung chummungno chumui kanwi nongkhor lai kha hwnkha khe chwng belai kheno kaham kuk. Ko obono ma sao, tini belai kheno kha kokom ma tongo. Hoito kwbangma borok pogwi thango ba kwbangma borok chini bisingo actually tabukbo abono tam hwnnai, musu da hwnnai na tam da hwnnai abo chwng saimaya kho. Abo hai rok kwbangma no tongkho. Nwng amo hai khe khaikha, ang omo hai khe, chwng obo hai khe khai phaikha. Ang to ang hinya kho do chwng mansi. Sir, kaisa kok swngna muchung, hayung ha bwsarokni yoksama salno rwgwi nwng kok sawi tongmani thik tongo, phiyaba tong kosong lukurokno neta hinjaknairok bwswk jora thwngkwrwng mwnago toni abo sir nwng kisa. Yes, do sanai, abo bo salainai chwng. Actually, aboni bagwino nwng thwngkwrwng jesa bodol bai thwngjagwi da tong, sabo bodol bai nwng thwngjagwi tong, aborokno sinani bagwi actually sicharimani sal. O sal wngkha khe chini dophano sicharimani sal. Chini dophano sicharimani sal. Chini dopharok hanang pinang khlaijagwi tongmani, chini dopharok thwngjagwi tongmani, hanang pinang khlaijakmani, khali nwng wngkho kubuni bosong bai simino khlaijago, abo hai kok kwrwi belai. Rajnoitik babe phano, rajnoitik neta rok ki chini borogo kwrwi diba? Chini borogo bo haino rajnoitik neta kwbangma no tongo, kwbangma thwng kwrwng rok tongo, chini dophano oroi poroi khlainani bagwi, chini dophano thwngwi tongnai rok tongo. Abo hai rokni yakni yok sanani bagwi no o sal. O salni gurutto onek tongo. O salni kokno twi no hayung ha kotoro o kokno sajagwi tongo je, je hayung hani bwsarokni je bodol tongmani, je motha tongmani, je songothon hwno Bangla bai hwnkhe je songothon tongmani, amo hai rokno bo sininani daitto chini public ni ba chini civil society ni, chwng civil society no sisa rinani, chini dophano sisa rinani lama wngkha o salni kokno rwgwi. O salni kokno rwgwi. Aboni bagwino nai ang tini o jaga teibo sajago, chini o salno jodi no kubui sasano chwng mullo rio hwnkha khe, 9 August ni salno gurutto rio hwnkha khe, chini dophano soi soino phiyoknani muchungo hwnkha khe, sudu rajnoitik babe thwngyawi chini dophano bahai khe biyang twi phiyogwi man, abono bo chwng sisa rimung ma sisa rinai. Abono bo sisa rimung ma sisa rinai. 2014 starting 10-15 jon borok, ekdom borok kwrwi, 2015 30-40 jon borok bai chwng khlai laikha. Baksa baksa borok rok hinwi mano, ang tini bumung khuna thangliya. Koyekjon borok hwnkha khe ano direct sao, "Abo ba borok wngko norok 2018 rogo khlaimani." Abo ba onek ulo se, 2010 no khlai paijak wngwi ma bo hwnsao. Kaisa bodol twi khe 2010 no khlai paijak hwnsao. Saimaya abo tamoni bagwi, mane chwng khlaio hwnsa khe ang khlaio to hwnsaya bwle na. Chwng khlaio, chini Longtrai Valley khlaio, chini Tripura rajyo khlaio. Tamo khe a jagao ang bo manjak kha. Chini norokni wngwi ang bo manjak kha, omswk si do. Oro ang kungchugwi samani kok ya. I kungchuknani kok hwnkhe puilani simi manjagwi phaikha, ao kungchugo, Longtrai Valley ni wngwi kungchugo. Je a puilani simi, yaphangni simi, 10-15 jonni simi, 20-30 jonni simi khaiwi 2018 o chini Longtrai Valley ni simi no teibo kotor kuk khe je sinijakmung bo kok piharjagwi thangmani, abono twi se kungchugo, sak kungchukmani ya. Tripura o phaimani se 2014 hwnkhe 2010 o bo jagani biyang twi phaikha ang abono sai mansukliya, do a kokno ang aswk pholoknani thangliya. Main hwnkha khe oboni uddesyo hwnkha khe hayung ha kotoro je chini hayung ha kotorni hani bwsarokni sal hwnwi je declaration rijakmani United Nation bai, abo kunu samungo chukya, nwng bai ang kok swbak lai tongkhai. Chini borokno sicharimung sichari miya hwnkha khe, nwng jesa rajnoitik bodol phano khlai di, chini civil society no jodi no sichari miya hwnkha khe, civil society ni samung no tangya hwnkha khe, chini dopha no, chini hoda no sicharimung sichari miya hwnkha khe, o sal no palaimani kuno mullo kwrwi, kuno mullo kwrwi. Chini oboni uddesyo tamo? Oboni uddesyo hwnkha khe hayung ha kotoro je jani je hani bwsarokno norok baniya thwngtani bo phwrwngwi tisadi, baniya thwngtani bo nwng phwrwngwi tisadi, bono logi ridi, abo si o salni main uddesyo, 9 August ni salni main uddesyo. Chwng bai chwng pailai di, chwng bai chwng phallai di, chwng bai chwng kasalai di, chwng bai chwng chubalai di. Chwng bai chwng khoroksa tei khoroksa kwlai tongma jorao yak tolwi tisadi. O salni main uddesyo, asol naharmung hwnkha khe obono. Chini dophani hodani je kwma twtwi wngwi tongmani chini culture rok, chini hukumu mukumu je kwmananai tongmani, aborokno bahai khe teisa kiphilwi tubui phaimannani, abono main uddesyo. Tini ang o kok sanani muchungo je success wngwi phaimani. Tini 2014 o wngo hwnphano abo belai siti satai ma hai. 2015 o 20-30 jon, 30-40 jon khe borok khlaima bai Jirania Madhab Bari o chini borom gwnang ata okra Doctor Sukendu Debbarma songrok, ata Anthony Debbarma songrokni twidulmung bai je khlaimani yagulo abo hai kheino chini Longtrai Valley o bo haino chini borom gwnang ata Advocate Anthony Debbarmani belai kheno bhumika tongo civil society no sicha rithini. 2018 puila chwng oro khlaikha. Phiyaba 2015 ni bwthai, 2015 o chwng a jagao jephuru kok salaikha je hayung hani bwsarokni chini manthai, sokthai, a kokno twilai jephuru chwng awareness khlaikha, 2015 o kaisa chini great success phaikha. Bahai khe success phaikha? O 2015 o World Indigenous Day ba International Day of World Indigenous People hwnwi chwng palai laimani yagulo chini bwkhao kaisa sichamung phaikha. Chini aphuru je speaker phainai rok je kok saka, bongni hoite chwng sai mankha je o United Nation ni hoite o je declaration rijakmani jagao hayungni hani bwsarokni logio chwngbo o hayungni hano bwle o hani bwsarok chinibo odhikar tongo. Chini odhikar no chwng bahai khe proyog khlainai, bahai khe samungo thepenai, aboni choba kotor kaisa wngkha, a choba great success wngkha. Abo o 9 August 2015 ni bo kaisa bwthai hwnwi mano. Bahai khe hwnkhe ang tini muitu khlaina muchungo. 2015 o Samunu Manikpuro, Samunu Manikpuro kaisa abo Arunachal rogo bo naijak, Assam rogo bo naijak a jaga. Phiyaba kunu jaga riya, tangwi hwnkha khe a jaga rikha hwnkha khe chini a jagani local bororokni khoti wngnai, bongni kanmung chumung, bongni kami amchai, bongni je poribesh tongmani, bebak nosto wngnai, abono kiri borok riliya. Phiyaba aphuru Manik Sarkarni jora, Manik Sarkar rajotto khlai tongmani jorao, o jagao Samunu Manikpur hai jagao, othocho chini Tiprasa neta kwbangma tongo, Tiprasa neta kwbangma tongo. Phiyaba Samunu Manikpur hai jagao aro hwnkhe sosol chini Tiprasarok tongo hwnwi saimamani bai tini tangwi Khoyerpur hai jagao borok selection khaiya. Army firing range. Army firing range abo bo artillery firing range si. Artillery firing range. A jagao kotor kotor bum blasting khlaijaknai. A jagao kaman firing khlaijaknai. O simple haino firing range wngkha hwnkhe to o silai thutu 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 kisa fire khlai laio. Amo hai point to Johornagar o wngkha o Komlasora rogo agi lama gana tak traffic point tongmani gana o hatani a jagao bo fire khaio. Do abo aswk matter ya. Kintu artillery firing range khlaikha mane no abo onek bishal bepar. Abo belai kheno kotor. Hwnkhe abo hai kheno chini borom gwnang ata Anthony Debbarma tei chini oro Longtrai Valley ni BPHRO borok People Human Rights Organization ni wngwi chwng aro thanglaikha, awareness khlaikha. Abo khlaimani karon hwnkha khe o International Day of World Indigenous People sal palaimani yagulo chwng je United Nation ni hoite o chini bagwi bo odhikar tongo bla hwnwi saimamani yagulono chwng Manikpur hai jagao thangwi chwng awareness khlainani bagwi nongkhorlaikha. Awareness khlainani bagwi nongkhorlaikha. A jorao chini borok People Human Rights Organization chini Longtrai Valley unit ni chini kwbangma samung khlainairokno tongo. Ang jotono bumung sasukliya, baksa satokya bumung tongmani bai. Tai chini abo hai khe chini takhuk Khoren songrok chwng baithang thangkha. Jephuru awareness khlainani thangkha, actually o jagao o salno palaimani main karon hwnkhe obono nini dophano nwng sicharidi. Nini dophano nwng sicharidi. Hwnkhe aboni yagulo chwng army firing range, artillery firing range khlainani hwnwi khnakha, hwnkhe no chwng aro habwikha awareness khlainani bagwi ba sicharinani bagwi, public no sicharinani bagwi chwng aro thanglaikha. Chini takhuk Sorborai Tripura no belai kheno hambai ma rio, a jorao chwngno bo logi rikha. A jorao bo kok Tripura do borjon khlai tongmani wngkhana Sorborai Tripura. Bono muitu mano tabukbo chwngno kwbangma kamio talangwi bo sini rikha, logi rikha. Phiyaba chwng thangmani jorao belai kheno kebengmung kotor phaikha, tabukbo muitu tongkho. Chini logio chwng ek logi thangnairok, borokbo muitu manbaiano. Chwng aphuru awareness khlainani thangmani kunu jaga to hapnani sujuk kwrwi ba, chwng maichu chulaikha, maichu chulaiwi auto twilaikha, auto o thanglaiwi chini janija maichu nalaiwi chwng auto twiwi nogo nogo kaui chwng borokno sicharinani bagwi. Hwnkhe United Nation ni kaisa books tongo, 10 number para, a jagao swijak tongo, hayungni hani je kunu bwsarokno nornani bagwi borokni a jaga kagoj potro kwrwi phano se wngthwng, bongni jagani dolil potro kwrwi phano wngthwng, porcha kwrwi phano wngthwng, je jagao borok achugwi tongo, je nokthai tangwi tongo, huk chaui tongo, kheto khaiwi tongo, mwkhwtwng kai chaui tongo, a jagao borokno swngyaui, borokni sohomot nayaui, borok gosiyaui, a jagani kebo borokno norwi manya. Kuno state norwi maya, emonki rashtrapati porjonto norwi maya. Abo hai hinwi chwngno odhikar rijak tongo. Hwnkhe a odhikar no twiwi chwng rang thumlaiwi chini je BPHRO ni team tongnairok rang thumlaiwi xerox khlai laikha, burung, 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 burung aboni xerox khlai lai tlang laiwi jaga jaga thangkha. Para kamio thangnani bagwi chwng jephuru Bonkumari hwnwi jaga, tabuk khai to aro nok Emon khe pung thangkha aphuru bolong tongmani, 2015 pura bolong ki bolong. Tabuk boroni sabo phai nok pungkha sai manya. Abo chini ah jaga tongnai kwbangma netritworok borok sai mannai. Chwng abono onekbar chaitokna bo naikha, sana thangliya. Hingkhe ah jaga thangkha hingkhe no chwng Manikpur lamao jephuru hapkha hingkhe no 10 theke 15 jon borok chwngno phai kasu phaikha. Keboni yago da, keboni yago latha, keboni yago rwsampi, keboni yago rod, abo hai khe tubui phai chwngno lama kasu phaikha. Obo saima tongmani, saui ma tongmani hingkha khe 2015 o je obono twilaiwi sichamung panda khlaijakmani ba obono palailaimani a salni phol nukjakmani no twi si to. Hingkhe aboni yagulo no chwngbo kha bachaui thanglaikha, thanglaimani lama kasujakkha. Lama kasujakmani borok chwngno kasuui sao, "Hei, norok boro thanai?" Hingkhe chwng to borok khobor man thangkha chwng thanai hinwi, bahai khe jani rajnoitik neta rok saiman di khana chwng thanani khobor. Norok lai boro thanai, chwng hingkhe chwng Manikpuro thanai. Hingkhe twmani bagwi? Hingkhe chwng saka o jaga o kaisa army firing range wngnani nai tongmani, norok saui da man samani. Borokno wngkha ulta khai bujogwi toni rikha rajnoitik neta rok. Actually borok bo buji sukya no. Bongni bo dus kwrwi no hwnani. Hingkhe, "He, norok ma thangya," hwn sao. Chwng nogo nogo kaui norok bai no kok sanani phaio hwn samani. "Chwng bai kok ma saya. Chini parao bo kok ma saya." Tangwi hwn swngmani, norok chini samono, chini Manikpur je wngkha development wngnani ba unnoti wngna thangma jagao kasuna phainai rok si hinbwla hwn swngo. Hingkhe do thik ase, tam bagwi bobo hai khe. Hingkhe norokno bui si painai, togwi si painai, norok kisi kiphil di hwn sao. Khoroksa hingkha khe to waisa baino da ha, wngkha dao thwina hingkha khe se totra kochok nwi khe rinai hwn sao. Abo bomo hai speed si do aswk saimanya. Borokno bo Kaitor nakar thung, chwngbo nakaro, borok siyani bagwi abo hai wngkha. Hingkhe borok ulo bubo bujikha. Dao thwina hingkha khe totra kochok nwi khe rinai ponto hinjak kha jorao. Hingkhe tobo borokno swngkha, "Acha thik ase, norok chwngno bunani, toknani, kok khwnaya chini kiphilwi rohornani hinphano norok bai kisa kok sanani muchungo, tamoni bagwi sagadi norok?" hwn swngphuru hwnkhe borok saka, "Chini o jaga lama kotor kotor wngnai, chini o jaga o school kotor kotor wngnai, college wngnai, chini o jaga o current kaham khe phainai, chini o jaga bazar kotor kotor wngnai, chini o jagani o parani amchaini borok rok kwbangma borok chakri mannai," hinwi sao. Acha do kaham kok. Hingkhe bono swngkha chwng, "Acha takhuk, tabuk o jaga o norokno je saka, je neta rok norokno saka, chakri mannai hinwi, lama kotor kotor wngnai hinwi, bazar kotor kotor wngnai hinwi, college kotor kotor wngnai hinwi je saka. Phiya ba chwng SDM office o aphuru RTI khlaiwi chwng twlangwi thangkha je koita para effect wngnai. Nai naimani 34 ta para effect wngnai, prai 40,000 borok a jagani norjaknai. A choba chwng khlai phaio. 34 ta parani prai 40,000 borok a jagani norwi rohorjaknai." Hingkhe aphuru borokno swngkha, "Thik ase, norokno chakri bo rinai, lama bo kotor wngnai, nini current ni bo subida wngnai, bazar bo kotor wngnai. Phiya ba o 34 ta parani bororokno norwi rohorkha hwnkha hwnkhe a bazar, a lama, a je school, college, abo saboni bagwi? A 34 ta parani bororokno hwnkhe boro toninai?" hwnwi swngphuru hwnkhe, "E, abole siya bwle," hwn sao. "Abole siya bwle," hwn sao. Abo se borok norom wngwi thango. Dumbur hydro project khlainani phuru current mannai, norokno o jaga ban thewi ri rikha hwnkhe current mannai, current mankhe bwswk subida wngnai, oro lamp sogwi, chati sogwi tongna nangya, nokni subida wngnai hinwi simi saka, subida mannai, subida mannai hinwi tongthok laiwi, a jaga jephuru tongnai rok, ban ri risidi, ban ri rikha. Twi tolao prai 40,000 hai borok aphuru bo haino paikha. Nini jaga jomi, nini kheto khai chamani, nini mwkhwtwng kai chamani jaga sap ses. A 40,000 borok, borok kwmakha. Tini chini hao tongwino chini hani bororok soronarthi hinjago. Borok boro thangbaikha saimaliya, aro twi lomwi rijakbaikha hwnkhe huk chalaimang chalaimang kebo Mizoram jora sogwikha. Huk chamang chamang, bolong hokmang hokmang, thangmang thangmang sogwikha Mizoram jora. Tini 2015 bo same obostha wngkha mo chini Manikpur hai jagao. Manikpur hai jaga 40,000 borok, boro thanai, 34 ta parani borok boro thanai, kuno borokno saimaya. Acha norokno chakiri rinai hinwi saka, thik ase, kaham kok, chakiri rinani phuruni porasuna sara ki chakiri rinai? Interview sara ki chakiri rinai? Interview riwi Manikpur hai jagani bororok koijon borok wngko, mane chakri mannani upojukto wngwi nongkhorwi phainai. Chakri na haino phantok phalwi chai tongnaino chakri ri da rino bo borok. Khe, abo bo kubui bwle. Interview aswk gadi, aboni pore tiki khai si nwng mannani. Aboni pore chwng chini aphuruni je MLA tongnai, bo bai bo chwng malai kha. Borom gwnang Nirajoy Tripura bai. Bono bo swngwi kha, o jaga firing range wngnai hinmani kubui da. Ano bo sajak, Mukhyamantri sai kwlangjak. Je o jaga chini oroni borokno sujug subida rinai, chakri rinai, hai rinai, ire rinai. Bo bo saka. Jephuru swngkha chakri to rinai, kintu upojukto kwrwi hingkha khe rida rino ba, porosuno kwrwi hingkhe rida rino ba. Oi, abole swngjakya. Jak abo hai khe khlaiwi chwng Manipur hai jagao, Manipur hai jagao, aboni poro chini Samunu hai jagao chwng kwbangma awareness program khlaikha, nogo, nogo, nogo thangwi. Jephuru aphuru chwngno lama kasunairok, je wngkonairok, borok chwngno hinkha aphuru hwnkhe, aphuru hwnkhe chwngno hwnkha, "O kwpal norokno se chwng lama kasumani." Chwng siya wngwi. Norok chwngno sapaiya hwnkhe bo chwng bo oro masa ma tongla khamu. Koyekjon kabwi rikha. Norok se chini mwtai wng sio bwla hwnwi rok se hinlai sio baksa hwnkha hwnkhe. Chwngno tannani, bunani, toknani hwnwi phaimani, ulo hwnkhe chwngno mai chadi hinlai kha borok. Norok se chini bagwi o kok kaham tubui phai sio. Norok phaiya khe chini kwpalni birman kaglak khamu. 34 ta para, 34 ta. Prai 40,000 hai borok a jagani norjaknani nangmani. Aphuru hwnkha khe borok buphuru buphuru bahai bahai khe jani thangwi pun masa tanlai mui songlaikha. Haiphano chwngno to mai songna nangya, chwngno mui bo nangya, chwng maisu tujak hwn samani. Hwnkhe mui simi phano chini oroni chadi hwnwi borok pun tanlaiwi pun bahan chwngno rikha, chwng maisu tubui chini mui bai baksa khaino a borokni songjak bahanno bo chwng chalaikha. Kareng khunti o achuklai, kareng khunti rungjak Bon Kumari o, a kareng khunti o achugwi chwng mai chalaio. A awareness khlainani thanglai phuru. Abo hai khe thanglaiwi ang tabukbo muitu tongkhu, a jorao chwng Joint Action Committee of Civil Society no wngkok khaikha, joining khlai, ama hai khe chwng program khlailaikha, joto hodani bororokno chwng nihinlai, chwng aphuru Samunu town hall o jephuru khlai phuru ang tabukbo muitu tongkhu, borom gwnang Rampodo Jomatia, Jomatia hodani wngwi bo phaio. Hwnkhe abo hai khe Tripura ni narang rok kwbangma abo hai khe phailai kwbangma organization borok kuthum laiwi chwng abo hai khe sicharimung sicharimani actually abo hwnkhe chwng sicharimung sicharikha. Phiyaba abo tamoni bagwi himale chini o 9 August International Day of World Indigenous People o salnwi kokno uansugwino chwng o samungno khlai laikha. Aboni yagulo chwng abo hai khe chikon, chikon, chikon khe nogo, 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 nogo thangwi chwng borokno bujokmang, bujokmang, xerox khai khaiwi je chini odhikar no twi abono bagmang, bagmang, bagmang town hall ni program khlaikha. Town hall ni pore o chwng kotor choba khlailai abono mwthagwi mankha. Phiyaba apatoto siku buphuru jani teisa uthalaijakno sai manya. Pura full stop khai riya kho borok tabukbo. Tamo khai obono hojak tongdi, chini 9 August ni salo chwng jotono chobao nongkhornai, chwng chini o salno muitu khlai lainai, ar bwskangni salo sudu o Longtrai Valley o Manikpur o simi problem wngphuru chwng nongkhorya. Dophani problem wngphuru chwng nongkhornai, rajnoitik ba bele aswk ta thwngjak bai sino hwnwi ma sao ang. Hwnkhe tai aboni yagulo chwngko United Nation ni hoite saklai rw je o salno norok palaina thang tini o tamo tamo khlainai, tamo tamo no twi sicharinai. Norok bai norok pailai di, norok bai norok phallai di. O jaga o jephuru CAB no twiwi choba kotor wnglai jao kha, aphuru bo haino bazar hujaro chini borok rok nongkhoi maya, hai maya, ingai maya wngkha. Chini Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society chwng kwbangma jaga o hati khulogwi rikha. Aboni bisingo tabuk jottoni slai tikiwi tongo, ani kami gani ono kaisa tongo, hati kwtal hwnwi. Hati kwtal, choba hati hwnwi chwng rilaikha abono. Choba, CAB ni choba, CAA ni thangwi choba wngmani yagulo, o kubuni bosong bai chwng thangtani phaitani belai kesa kerengo hwnwi o jaga choba hati hwnwi chwng kaisa hati khulok laikha. Mane Songramer bazar hwnmani kok ta sana thangkhe. Kaisa kainwi khe chwng chini o jaga kwbangma chakri bakri khai tongnairok, bebsa banijyo khlai lai thung, kha bacha thung hwnwi chwng ketili bai kebo chini koyekjon master rok tongo. Borok master, borok abo cha phalwi chana nango, amo haiya. Mane bebsa khlainani, business khlainani, baniya thwngnani, kha bacha rinani bagwi ketili bai cha twiwi sarik sarik o twlangwi phalwi phunukha, phalnani nongkhorkha. Tabuk kwbangma jagao wng thangkha. Baniya thwngmani nok kwbangma no wng thangkha ah jagao tabuk. Kebo ba cha phalo, kebo ba mwkhwtwng phalo, kebo ba wahan phalo, kebo ba tohan phalo wngwi motamuti torwi thangkha abo. Wngya khe kisisa tongmani. Abo hai khe chwng kwbangma jagao no khlaikha. Tai 9 August ni salno rwgwi obono chini uddesho, chini sofol wngnai. Chwng 9 August ni salo chini kanmung chummung twiwi tongthotok chathotok hohom dodom hwnwi simi nongkhorlaikha, abo chini kunu success wnglak. Jodi no a salno rwgwi chwng bai chwng pailainai, chwng bai chwng phallainai, chwng bai chwng bujilainai, chwng bai chwng musulaiya, chwng bai chwng hamjaklaimani bisingtwi khe halok bowi chini yok samungni bagwi chwng choba khlai lainai hwnwi jodi khao chong kha hwnkha hwnkhe, samungo thepa kha hwnkha hwnkhe, abo se chini 9 August palaimani belai kheno sofol wngnai. Ang baithang chini jotoni wngwi tini belai kheno kha kosomo je puilani simi chwng abono yakai rikhai, ei borok kuthumya. 2014 o 10-12 jon bai tam khainani borok kuthumya tangani khailailiya hwnwi yakai rikha hwnkhe tini omsuk jora wnglak khamu. 2015 o Madhobari o 30-40 jon bai khlai phuru, borok kuthumya lachima singcha. Aphuru hibi hinjak kha kwbangma borok rok bai. Ho, tamja nomona wnglaijao kha. Tamo Indigenous Day phu. Tamo World Indigenous Day phu, tamo phu, tamja wnglaijao kha borok. Hwnwi koyekjon bai mo mwnwijak kha. Aboni pore actually obo hwnkhe ang tei waisa haino hai gorbo wngwino ma sao je 2018 ni simi hwnkha khe kotor khe pirjak kha. Abo chini Longtrai Valley, Longtrai Valley ni chini Monu hati o chwng himbotok himlaikha. Aswk kheno naithotok wngkha. Aboni yagulo Lomba Bill, Lomba Bill, aboni yagulo sara Tripura gwnangwino tabuk hwnkha khe sara Tripura thangnai bisirokni simi, thangnai agini bisirokni simi hwnkha khe to belai kheno kwbang kuk khaino joto jagano naithotok kheno wngkha. Tamo khe chwng chini bumung kebo laibumao swinai bo kwrwi ba, swbo swi glak, swina bo nangya. Tamo khe sak sak simi phano kha kosomwi, abo bo chini chobani bwthai, abo chini kok pirmani bwthai hwnwi kha kokom le ma tongo. Kebo borokni bumung switwng amo hai ang uansukya, chwngbo uansukya. Tamo khe kha kokom le wngo, jora jorao ma sao, ao. Muitu ma khaio do, jora jorao muitu ma khaio. Je chwng obo hai khe borok kisisa bai khlai phaimani rok hwnwi ang jora jorao Facebook rogo rio. Facebook rogo ri phuru chini baksa baksa takhuk rok swio. Norok simi no khai phainai rok, bui khe khainai kwrwi. Bui 2010 rogo si khai phaio. Ahai rok ire rok salaio ta. Ao abo bini tam bagwi bo sa bwla ang sai manya. Tamo khe ang o jaga kung chugui ang tangwi phaikha, ang, ang, ang hwnwi le saya do. Chwng mani si, chwng khlaikha, chini bagwi chwng khlaikha. Ani bagwi ang khlaiya. O sal ani bagwi ang khlaiya. O salno chwng aswk khe kosto khe phaio hwnwi bo biko sara Tripura rajyo chwngno kebo muitu khai ni hwnwi, hi o laibumani kok kaisa sapai di hwnwi ni hwnwi kwrwi bwla. Abo bai chwng khabo kunu wngjakya. Tamo khe i khlai phaimani ba ma sao. A borok bo jodi no khlai phaimani tongkha hwnkhe, i kha tongthogwi muitu manmani bagwi ma saka mung. Kha tongthogwi samani se abo, muitu ma khlaimani. Tini kebo obono officially accept khlailiya, a 2014-15 rogo obo hai khe hohom dodom khe khlaijakya. Borok sisi siya kuba, sinai kwrwi ba, muitu mannai kwrwi. Hwnkhe abo bai to kunu ya, tamo khe jorao kisa bwkha le dukho nango, o norok khai mani abo, abo bo norok se hai se, a sal chini ya. Chwng je koyekjon khai tongnai, a koyekjon ni bagwi ya, o sal chini jotoni no sal. Jodi no tini o sal chini jotoni sal ya hwnkha khe, tini nwng ang chwng jotono obono palainani bagwi tiyar wngglak khamung. Yakharai bonai joto borok boya. Yakharai bonai kisisa borokrokno yakharai bolaio. Tini bridge kotor kotor, bridge kotor kotor twi gari, lakh lakh gari, hazar hazar gari laio. Kintu joto borokno phai to boya bole na. Kintu a je bridge khainai rokni borokni mungbo bui muitu maya. Borokno bo bui sini baiya. Phiya ba a je khlai thangnai rok borok jephuru laio muitu le manna. Borok bo chwng tangwi thangmani, tini chwng o sakti lai thango hwnwi tongthogwi muitu manna, onek somoi photo bui phano rinai ta, obo chwng tanglangmani hwnwi. Abono nwng joli lab bo kwrwi, musuwi lab bo kwrwi. Haiya diba? Abono nasilwi bo lab kwrwi. Jak, jotono no belai belai hambai, chwng 2014 ni simi, 15 ni simi khlai phaiwi, 18 ni simi chwng tei kisa twrwk twrwk wngmani yagulo, 19, 20 ni pore o hwnkha hwnkhe to pirjak sukkano, hwnkhe aboni bagwi o jaga o kunu simpri nana thangmani ya, tini belai khe tosi tongthogo je obo hai kheno kami kami o si khlai thung, kami kami o si uansuk thung, abo si teibo naio, jotono no belai hambai, tai paithago tei waisa haino hai kok kwcharnai, 9 August ni salo sara Tripura rajyo o no je je jani ja jaga o o salno palaio, a jaga o joto chini dophani hodani, specially bwrwi rok jani ja kanmung chummung no kanwi chumui tei chini dophani je kwbangma manwi hwnwi tongmani no bwskango twiwi phunugwi naithotok khai himbotok himlaiwi jotono no phunuknani sujuk khai rwkhe belai kheno kaham wngo. Tai chini o sal 9 August ni sal success wngthung, tai o salni je kok bothoma United Nation ni bwkhaktwi je sajakmani je thwngjagwi tongnai dopharok, je chacharara phnangwi tongjaknairok, hanang pinang khlaijaknai bwsarok, borok bo phiyokjak sitwng, borok bo sak nangya tangjak sitwng, mani a kokthairok soi soi chini dophani saka nangwi jotono sichabainani tai sichamani lamao himnani bagwi jotono no koyo. Tai sairikni jorao hwnkha khe aboni logio no chini yok samung manyani bai chini bubagrani bo kwcharjak tongo je sairigo homchang rally khainai hwnmani. A jagao bo jotono participate khlai lai, chwng jotono a salno palai laiyano. Jotono no belai belai hambai, hor kaham. Chini hayungni hani bwsarokni sal, 9 August ni salo joto jagano kaham khe khlaijak thung. Tai o khlaijakmani jagao, a jagao kunu usringkhol kwrwi twi khaiwi, a jaga kunu walai bulaimung kwrwi twi khaiwi, joto jagano chini je chini sinimung rinani bagwi, chini kanmung chummung, chini naithotok mwsamung rokno bo phunugwi mannani bagwi jotono tiyar wngwi hamarini sal wngthung abo, a jagao bulai toklai ni sal wngyawi tongthotok tai hamarini sal tai sichamungni sal wngthung. Jotono no paiphlaiya hambai, hor kaham.